Ave se patipati e via le Atua. Aleluia. Amen. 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 Tou te le i faitaulaga i le Atua i lenei taeao, i le tatou taulaga ma le sefuluai, ia o se faasoa mo tatou, a ia, ina ia mafai ona faamalosia i tatou, ia ma tatou iloa le mafuaaga e ao ai ona tatou fai le taulaga o le loto malie, ia ma le sefuluai. I le Malaki loa mataupu e 3, fuaiupu e 10, faapea le faitauina o le Afioga a le Atua, Inā aumaia mea e sefuluai a outou mea uma i le fale e tuu ai mea, ina ia i ai meaai i lou fale, ma ia outou tofotofo mai ia te au i lenei mea, ua fetalai mai ai Ieova o au, pe ou te lē totoina pupuni o le lagi mo outou, ma sasaa atu le manuia mo outou, inā seia silisili ona tele. Bring the whole tithe into the storehouse, that there may be food in my house. Test me in this, says the Lord Almighty, and see if I will not throw open the floodgates of heaven and pour out so much blessing that there will be not be room enough to store it. Amen. This morning, give with a joyful heart. Amen. Tithing is not merely an obligation, but an act of joy and gratitude towards God. When we give with a cheerful heart, we acknowledge that the blessings we have received and share our abundance with others. Let a sense of joy and thankfulness drive your generosity. Amen. Let's we invest in God's kingdom. When we tithe, we invest in something far greater than ourselves. Our contributions to go towards supporting the ministry, outreach programs, community development, and efforts. By investing in God's kingdom, we become partners in spreading love, the gospel of Jesus Christ, the compassion and hope to those in need. Amen. Blessed to be a blessing. Just as God has blessed us abundantly, we are called to be bless others through our tithes and offerings. As we give, we enable us to provide assistance, support, and resources to individuals and community facing various challenges. Let your giving reflect God's love and grace in your life. And our last Bible scripture, Proverbs 3, verse 9 and 10. Honor the Lord with your wealth and with the best part of everything you produce. Then he will fill your barns with grain, and your vats will overflow with good wine. Amen. Ia e ava iā Ieova i lou oa, ma le faapolopolo o au mea uma e tutupu, ona tutumu ai lea o ou falesaito i le mau, e feosofi foi ou tuuga uaina i le uaina fou. E le o se tagata a o le Atua lea ua aoao mai ia te i tatou, e tatou te faitaulaga i le loto malie, ma ave le sefuluai o tatou mea uma e maua. Tatou te ava ai i le Atua i o tatou oa, ma le faapolopolo o mea uma tatou te maua, ina ia i ai le tuuga uaina i le uaina fou, ma ia tutumu ai pea o tatou fale i le saito lelei. Amen. Hallelujah. So let's give with a cheerful heart, with gratitude. E faitaulaga ma le olioli, le a se mea ua tuuina e le Atua i lou finagalo. This is your sacrifice. This is your offering. This is your tithing unto God that you are investing in God's kingdom. Amen. So let's give with a cheerful heart. La toe uso atu pese le au. Ia ona e sivasiva mai lea ma le olioli e ave lau taulaga ma lau sefuluai i le Atua. Amene. Hold it. Remember. Hold it. Ave se taulaga patipati e via ai le Atua. Ia, ma faaloaloa mai lou aao o le a faapaia le tatou taulaga ma le sefuluai. Le Atua Ieova, a o faaloaloa o matou lima ma sii atu ia te oe le matou taulaga ma le sefuluai. O mea ia ua matou faia ma le loto malie. Matou fai taulaga atu ai ia te oe i le sefuluai ma le taulaga lenei taeao o lo matou Atua. Se i e faapaia ma faamamaina, ua le Atua lona faaaogaina o le tatalo le Alii e aua, aua ne i mavae au faamanuiaga e pei ona matou faalogo i lenei taeao. Na se ia matou tofotofo atu ia pe te le totoina pupuni o le lagi, ae sasaa mai le manuia mo i matou. Ia matou iloa ona ava atu ia te oe i la matou oa, ma le faapolopolo o mea uma matou te maua. Tamā, faamanuia i so o se alagatupe i galuega o lo o feagai ma lou aiga, ala mai ai nei seleni, auā le Atua le faaleleiga o lau feau ma lau galuega. Faamanuia i le tagata ma lana foai. O oe le Atua e te le silasila i le foai, ae te silasila i le loto. Faafetai tele Tamā, faamanuia, faamanuia, faamanuia e tusa ma le foai lenei taeao. Ona o Iesu ua ala atu ai la matou tatalo. Amene ma amene ma amene. Amen. Ia, tatou alaala mai lalo, faafetai.